Aujourd'hui, pour tromper l'ennui avec de la poésie, Serge et Claire Pôte vous proposent 7 minutes avec Jacques Prévert. Jacques Prévert, pour tromper l'ennui. Un poème extrait de Paroles, son premier recueil. Pour toi, mon amour, je suis allé au marché aux oiseaux et j'ai acheté des oiseaux pour toi, mon amour. Je suis allé au marché aux fleurs et j'ai acheté des fleurs pour toi, mon amour. Je suis allé au marché à la ferraille et j'ai acheté des chaînes, de lourdes chaînes pour toi, mon amour. Et puis je suis allé au marché aux esclaves et je t'ai cherché, mais je ne t'ai pas trouvé, mon amour. Puis un poème qui peut plaire aux petits comme aux grands. La chanson des escargots qui vont à l'enterrement. À l'enterrement d'une feuille morte, 2 escargots s'en vont. Ils ont la coquille noire, du crêpe autour des cornes. Et ils s'en vont dans le soir, un très beau soir d'automne. Et là, quand ils arrivent, c'est déjà le printemps. Les feuilles qui étaient mortes sont toutes ressuscitées et les 2 escargots sont très désappointés. Mais voilà le soleil qui leur dit « Prenez la peine de vous asseoir. Prenez un verre de bière, si le cœur vous en dit. Prenez, si ça vous plaît, l'autocar pour Paris. Il partira ce soir. Alors, vous verrez du pays. Mais ne prenez pas le deuil. Oh, c'est moi qui vous le dis. Ça noircit le blanc de l'œil. Et puis, ça enlaidit. Les histoires de cercueil, c'est triste et pas joli. Reprenez vos couleurs, les couleurs de la vie. Alors, toutes les bêtes, les arbres et les plantes se mettent à chanter à tue-tête la vraie chanson vivante, la chanson de l'été. Et tout le monde de boire. Tout le monde de trinquer. Ah, c'est un très joli soir, un joli soir d'été. Les 2 escargots s'en retournent chez eux. Ils s'en vont très émus. Ils s'en vont très heureux. Alors, comme ils ont beaucoup bu, ils titubent un petit peu. Mais là-haut, dans le ciel, la lune veille sur eux. Paroles de Jacques Prévert. On le lit dès l'âge de 7 ans, jusqu'à 77 ans, et plus même. Deuxième, la pluie et le beau temps. Confession publique. Nous avons tout mélangé. C'est un fait. Nous avons profité du jour de la Pentecôte pour accrocher les œufs de Pâques de la Saint-Barthélemy dans l'arbre de Noël du 14 juillet. Cela a fait mauvais effet. Les œufs étaient trop rouges. La colombe s'est sauvée. Nous avons tout mélangé. C'est un fait. Les jours avec les années, les désirs avec les regrets et le lait
avec le café. Dans le mois de Marie, paraît-il le plus beau, nous avons placé le vendredi 13 et le grand dimanche des chameaux, le jour de la mort de Louis XVI. L'année terrible, l'heure du berger et 5 minutes d'arrêt du fait. Et nous avons ajouté, sans rime ni raison, sans ruine ni maison, sans usine et sans prison, la grande semaine des 40 heures et celle des 4 jeudis et 1 minute de vacarme. S'il vous plaît, 1 minute de cris de joie, de chansons, de rires et de bruit et de longues nuits pour dormir en hiver avec des heures supplémentaires pour rêver qu'on est en été et de longs jours pour faire l'amour et des rivières pour nous baigner, de grands soleils pour nous sécher. Nous avons perdu notre temps, c'est un fait, mais c'était un si mauvais temps. Nous avons avancé la pendule, nous avons arraché les feuilles mortes du calendrier, mais nous n'avons pas sonné aux portes. C'est un fait. Nous avons seulement glissé sur la rampe de l'escalier. Nous avons parlé de jardins suspendus. Vous en étiez déjà aux forteresses volantes et vous allez plus vite pour raser une ville que le petit barbier pour raser son village un dimanche matin. Ruine en 24 heures. Le teinturier lui-même en meurt. Comment voulez-vous qu'on prenne le deuil? Et enfin, ce poème magnifique, soyez polis. Soyez polis. Couronné d'étincelles, un marchand de pierre à briquet élève la voix le soir dans les couloirs de la station Javel, et ses grands écarts de langage déplaisent à la plupart